Хурметли джамагъат, «Къарчаны хантлары» деген рубрикабызда биз сизни Къарачайны бурундан келген талай ханты бла танышдыргъанлай турабыз. Бюгюн а Мараны башында Гумбашы деген джерге келгенбиз. 2400 метр мийиклиги болгъан джерге. Былайгъа келгенибизни чуруму уа Къушетерланы Магометни джашы Руслан бизге узбек палау этиб кёргюзтюрюкдю, эмда къарачайча тишлик этерикди. Тишлик къалай этилгенин да кёргюзтюрюкдю. Биз кёб тюрлю миллетлени хантларын алыб, бир тюрлюрек этиб, кесибизде этиб ашайбыз. Бюгюнлюкде энди аны барысы да этелле алай. Алай болса да, хар юйдегиде дегенча палау этиледи. Келигиз, энди Русланны аны къалай этгенине къарайыкъ. Башлайбызмы, къайын? Башлайбыз. Кел. Аллахха шукур. Бисмиллахир-рахман. Не этебиз биринчи? Биринчи джау къуябыз. Джауну къуяма. Андан сора? Андан сора соханны жарить этейик. Къайын, сенича таб да эталмайма, алай болса да болушайым. Сенича, конечно, конечно. Энди? Энди соханны ма алай уллу-уллу кесесе, не? Соханны уллу-уллу кесерикме. Хо, ма сачла соханла былайын да. Соханны уллу-уллу кесеме. Не бла болушайым? Сарсмакъланы былайлай къоярыкъса, не? Алайлай къоярыкъма, хо, аланы. Бир кесекчик ариулагъанса? Ариулагъанма. Джууама ариучукъ. Ма былайлай саллыкъса. Алай целый саллыкъма, хо. Аха, ма бу эки чибижинни. Эки чибижинни да биргесине саллыкъма, аланы да. Аланы да вкуслары кирирча да. Хо. Зирбак этерикме, короче, зирбак этерикме. Не этерикме? Зирбак. Ол неди? Ол ма пловну зирбак этесе да биринчи. Андан зирбак этгенден сора, зирбак бла бир полчаса турады да, эт да бишеди, быкъышы да бишеди, хар зат да бишгенден сора анга зирбак дейле. Къайын, арт кёзюуде узбекле Черкес шахарда, сёз ючюн, мен Черкес шахарны алыб къарасакъ, бизледен эсе кёб болуб къалгъандыла. Къайры чыкъсанг да ала. Энди палау бизни хантыбызда тюлдю, Къарачайны, узбеклени хантларыдыла, аны хар юйде дегенча, алай болса да этедиле, джаратадыла, сюедиле, хо. Аны айтханым. Энди узбеклени да сюйюб башлагъан болурма дейме, пловлары уа. Энди узбеклени билмейме, но палауларын джаратабыз. Джаратабыз, хо. Къайын, сен къайда юйреннгенсе палауну былай этерге? Узбекистанда болгъанма. Узбекистанда болгъанма. Средняя Азияда кёб джерде айланнганма, анда юйреннгенме, Мадина. Къарай, неме эте. Ну, этгенлерине къараб турама да хаманда. И андан юйреннгенме. Аладан аман этеме деб турмайма, аладан иги этмей эсем, аман этмейме. Этни къууурама, этни къууургъандан сора, андан сора быхыны къууурама. Ну, ма бусагъатчыкъда биринчи биз соханны къуюб къууурдукъ. Соханны къууурдукъ, аха. Андан сора этни къуйгъанбыз. Андан сора этни къууургъанбыз, хо. Къаллай бир заманны къуууруллукъ? 15 минут къуууруллукъду. 15 минут. 15 минут. А былай джел болгъаны бизге помеха тюлдю. Ма бу отунну немеси, печи джабыкъды да, сора джел урмайды. Мешать этмейди бизге джел. Энди Мараны башында къачан да джел, джангур, къар, бир кюнню ичине беш тюрлю болады хауа. Алай болса да, ма бюгюн бек ачыкъды, Минги таудан эсе да бетин джабхан бизден. Энди Аллах айтса, эртден да ачыкъ, эртден да ачыллыкъ болур. Энди ачылыб келеди, Аллах айтса. Да биз палауубузну этерге, ол да ачылыр, не? Аллах айтса, Аллах айтса, биз да палауубузну этерге, ол да ачылады. Руслан, соханны къууурдукъ, аны юсюне этни атдыкъ, ма бусагъатда бир 5-10 минутну Къууурулады. Къууурулады. Мындан сора энди быхыбызны хазыр этгенбиз. Быхыны хазыр этгенбиз. Быхыны алай уллу нек кесгенбиз? Алай уллу кесилиб, былай быхы джокъ болуб къалмазча ичинде. Быхыны былай уллу этебиз да, уллу къазанда этсек, юйде этсек да, ууакъчыкъ этебиз да. А тышында, природада, ма быллай джерде былай уллу кесиб неме этсенг, ол тынчлы болуб къалады. А узбекледе да алай уллу кесилиб? Узбекледе да, узбекледе да алай этеди. Энди бек аламат зат боллукъгъа ушайды бу. Ма быхыны туурагъанма ариучукъ, былайджана. Быхыны бир джартысын алыб, сагъатлай къууургъан этерикбиз. Аха, айтханыбызча. Айтханыбызча, мен сеннге айтхан эдим да аллында. Кел, мен болушайым. Аха. Сен меннге болуш да. Сен къуяса. Ма былай, муну жарить этерик. Муну къууурургъа керекди, муну. Бу бир джартысы. Ол джетеди, ол джетеди. Муну алайчыкъгъа салсагъыз да. Бу ненча минут къуууруллукъ? Бу где-то бир 10 минут, 15 минут бу да. 10-15 минут. Аллай кёб быхымы керекди, сёз ючюн? 6 килограмм пиринчим барды да. 6 кило пиринчим барды. 6 кило да этим барды. Эт да 6 килоду. И этинг къаллай бир болса, этим къаллай бир болса, быхы да аллай бир болургъа керек. Пиринчим къаллай бир болса, анга кёре бары да алай болургъа керек. Ариучукъ былай таб джарашдырыб этгеннге, тышына къарагъанча тюлдю. Къабандан къараб, тапсыз болмазча, алай болургъа керек. Отунчукъла да бир салайым, отунчукъла да бир салайым. Мен булгъай турайым, къоркъмагъыз сиз. Сен булгъай тур, мен отунчукъла да бир салайым. Так. Ма былайда. Тюзетемеми, Руслан? Тюзетесиз, тюзетесиз, тюзетесиз. Керти отда этилген палау аз татлы болмайды. Кеси да къарачай тукъумлу къойладан, къуйрукълу къойдан этилген. Алайды да? Алайды, къуйрукълу къойдан этилгенди. Сора энди, Мадина, къалай десе, аман болургъа керекди, Аллах айтса, деб турама. Аман болуб мадар джокъ деб турама мен. Экинчи джарымын келтиреб къуяйыммы? Къуяса, къуяса. Энди, Мадина, ма муну къуйгъандан сора энди мен суу къуяргъа керекме мынга. Суу? Суууму алыб келейим да, суууму къуяйым. Къатышдырмайсыз, не муну? Къатышдырмайма энди, къарачы. Былайда сууну къуяргъа керекме, Аллах. Къаллай бир суу къуяса? Ма былай сууну, былай, къапса-къапса, кёб къуймайым, былай. Бир эки джолтугъу, не? Юч джолту, юч джолту. Юч джолту. Джербак, ариучукъ бишерча. Къалай дейле анга? Джербак, джербак дейди, джербак. Джербак ариучукъ бишерча, валлахи. Биз тёрт къуйдукъ, энди боллукъ. Ха, боллукъ, боллукъ, боллукъ. Энди ма муну къуйгъандан сора, Мадина, сагъатлай ма былай къарашдырабыз. Ма былайда сарсмакъны. Ма былайда сарсмакъны. Ма былайда сарсмакъны хазыр этиб турады. Хазыр этиб турама да, хазыр. Ма былайгъа былай салама. Ма былайгъа да былай салама. Эки шибижичигим барды, Мадина, шибижичиклерими да бир бер. Ма бу шибижичиклерими да былай атайым да, былай. Кючлю шибижини. Хо, кючлю шибижичиклени. Буланы да татыулары кирирге керек. Къудорчугъун берсенг, Мадина, энди. Ма къудорчукъ да къуяйым, ма бу къудорчукъ. Кёресе да, тюненгиде замочить этиб къойгъанма муну. Ма, энди ма былай ариучукъ къуяма муну. Бу къаллай къудор? Бу узбекский къудор. Нут деб бирге айталла. А, нут. Нутду бу, хо, ма бу нутну. Джабаса былай. Всё, энди ма бу ма былай турады. А нек башын нек джабмайбыз? Башын саулай джабаргъа керек болмайды, Мадина. Ма былай джабабыз. И пары да чыгъа-чыгъа, сора ма былай муну тюбюндеги да былай неме эте. Къарай, алай эте турурбуз энди. Къаллай бир заман? Бир полчаса. Сагъат джарымыбыз барды, энди тишликни къалай этесиз? Джумушакъ да, татлы да болурча, аны бир кёргюз. Кёргюзтейим, кёргюзтейим. Руслан, палауубузну сакълайбыз. Алай болса да, къарачай хантланы ичинде эм татлысы, эм игиси, къайдам, тышына чыкъсакъ да, тишликди. Тишликди, хо. Тишликни мен этсем, былай къаты кибик болады. Былай къайдам, не эсе да къошмайым къояма. Энди кесинг хапар бир айт, ма сен хазыр этгенсе. Ма мен муну ма былайда хазыр этгенме, ма былай туурагъанма кючюк этни, соханчыкъ къошханма, хуруччукъ, тузчукъ къошханма. Сора нарзанчыкъ да къошуп, былай бир кесекни 1-2 сагъатла былай къойгъан этгенме. А ма бирле помидорну эзелле, бирле киви къошалла, бирле чёплеу джау къошалла. Хар ким кесича тюрлю. Ма, Дина, этинг, къарачай къойну этчигине абсолютно башха джукъ къошаргъа керек тюлдю. Мынга ма соханчыкъ къошдунг, тузчугъун, хуруччугъун къошдунг, сора бу джумушакъ боллукъду. Къарачай малына. Былайда джашагъанлагъа сукъланырчады. Ма, къойлары тюзледе отлайдыла, къачан сюйселе чыкъдыла, табигъатдан, къайдам, кесдиле, ашадыла. Бек сейир, бек сейир. Хурметли джамагъат, ангыладыгъыз да, джукъ зат, башха зат къошаргъа керек тюлдю. Нарзан къошаса, тузунгу, бурчунгу, соханынгы. Бир зат керек тюлдю, 2 сагъатны сирелет. Алай. Хо, 2 сагъат. Андан сора И андан сора, хо, къуурур да башла. Къуурур да башла, хо, къуурур да башла. Шукур Аллахха, аламат болду. Ма муну къууруп кёрсегиз, ангыларыкъсыз татыуун, ма, Дина, аламат иги боллугъун. Биз сизге, Аллах айтса, ма муну биширейик да, кёрюрсюз, татыуун кёрюрсюз, джаратырыкъсыз. Аны уа бек да сакълайбыз. Ма мынга тузчукъ къуябыз. Тузчукъ берейим. Тузчукъ берейик. Аны хар ким кеси ангылар, къалай. Мингле мингге чыгъып, ма былайда къум башында, сёз ючюн, ма быллай палауну ашамай не этериксе ма бусагъатда, не тюрлю заманда да, сёз ючюн, хауагъа чыкъсанг, ашарынг келеди, былайда уа эки кереге кёбюрек. Кесинг да ма бу аламат хауаны да кёрсенг, табигъатны да кёрсенг, бу аламат къойланы кёрсенг. Энди муну ачабыз да. Муну ачабыз. 30 минут кетди да. Энди сибизлерибизни алабыз бир джанына. Алабыз. Ма быланы ары ючюн. Бир джанына алабыз. Былай уже этер джумушларын этгенди. Ма бу сарымсакъланы да алабыз. Сибизни къуябыз. Беш-алты кере джуугъанма. Ариучукъ сууда пиринчни. Энди как раз пиринчни къуяр заманыбыз джетгенди. Мында бирча ариучукъ къуябыз. Бирча ариучукъ къуябыз былай. Бирча ариучукъ. Энди азчыкъ суучукъ къуярыкъма мынга, Мадина. Аха, къаллай бир? Где-то бир копуш бла бир суучукъ алайым мен былайда. А сууу былайда хазыр. Энди юйде болса тынчыракъ бола болур, былайда уа хауада. Хауада, хо. Къыйыныракъ да, алай болса да, къурумай бирчикни къуярыкъса энди. Хо, кёп, ма бирчик. А былай бир кесек ёрге болургъа керекди пиринчден да эле, ол алай тюл. Огъай, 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 мен алай этмейме. Алай этмей. Огъай. Муну да беш-алты кере джууп, джюзюмчюкню да ариучукъ этип, къуйгъан этеме арасына. А джюзюмню нек къуяса? Былай татыу береди кесича бу да. Былай татыу береди бу да. Бары. Пиринч бла бирге ариучукъ. Аны да къатышдырмайса. Къатышдырлыкъма, артында къатышдырлыкъма. Вот энди ма былай ариучукъ тюзетебиз. Тюзетебиз муну. Энди бу пары бла бишерикди, пары бла. Мен суу алай бир кёп суу къошмайма. Сол пары бла бишер ючюн. Пары бла бишер ючюн. Ма бусагъатлай муну башына табагъымы джабама. Сора къумач бла, ариучукъ кирсиз къумачым бла джабып къояма. Джабып къояма ариучукъ. Кичик да палау ашары келе болурму дейме уа. Кичик да палауубузну ийисчигин эшитип, алай келе тура болур. Мадина, энди отума отунчукъла салайым былай. Ну, кёп сала болмазса, Руслан, ол акъыртын сериуюн, сериуюн керек. Ол себепли кёп салмайма. Ма эки отунчукъ атдым. А башын не бла джабарыкъса энди? Муну башын, анда кесини немеси барды да, алайда. Башы барды да. Башында табакъ бла ариучукъ джабама да башын. Сора тёгерегине къумач бла джабарыкъма. Ма, алай чыгъып, былай, азчыкъ неме этейим да, былай. Алай этерге керекди, не? Алай этерге керекди. Былай ариучукъ джыяма да былай. Джанчыгъын да былай ариучукъ джыяма. Башын да бек джабмайма. Ма былай. Былай этеме. Былай башын джабабыз. Ариучукъ. Шей, джиб къой. Ма былай. Пары чыкъмазча этеме. Пары чыгъыб кетмезча. Былай джабабыз. А баш бла джабыб къояргъа нек болмайды? Баш бла джабыб къойсанг, бу керексиз немеси, сууу чыгъарыб тюлдю. Ол заманда кашача болуб къалады. Лукубуз. Балыгъы. Ма былай джабабыз. Пары чыкъмазча. Всё, болду. Ровно 1 сагъат. Энди 1 сагъатны палауну сакълагъан заманда тишлик этерге къарайыкъ. Тишлик этерге къарагъыз. Тишлик этерге. Узбек палауубуз 1 сагъатны бишерикди. Ол заманны ичине биз къарачай хантларыбызны бири тишликге кёчебиз. Тишликни уа бизге Марадан Боташланы Мухаммат этерикди. Мухаммат, шашлыкны хазыр этгенден сора да биширгени бек магъаналыды. Тишликни къалай салыргъа керекди шампургъа, эм да къалай биширирге керекди, джумушакъ да, иги да болурча? Джаш мал болса, уллуракъ кусок этерге керек. Къозуну этин. Уллу мал болса, къысхаракъ, гитчерек этерге керек. Бишерча. О, бишерча. Ол бек уакъ этсенг, неме болуб къалады, къургъакъ болуб къалады, къатыб къалады шашлыкда эт. Орусча айтханда, сухой болду, къатды. О, о, о. Сора ма былай салгъан сагъатда шампургъа былай этиб, алай этерге керек. Былай азчыкъ, былай бир-бирине къысыб барыргъа керек. Бир-бирине келиширча. Сора шашлыкны бишириб бошагъандан сора согъанны кесдинг да, и кесгенден сора уксусну адамгъа бериринги аллы бла, ол заманчыкъда къуюб берирге керек. 5 минут, 2 минут къалдымы, уже уксус согъанны аман этеди. Согъанны кючюн алыб къояды. Гыжып да башлаялмайса. Ангыладым. Кёб адамла келеди, неме, Тюркден да келелле, Москвадан да келелле, былайгъа келмеген адам да джокъду. Хар небизни да джараталла, хычынларыбызны да джараталла, шашлыгыбызны да джараталла, ма бу табигъатны да джараталла, болгъанын да ийнакълайла. Даже кече къалыб, бу эртден былайда чай да, ол да, бу да алыб, ичиб, солуб, тамам кеслерича алай неме этелле. Бек разыбыз. Дунияны ариу. Бек разыбыз, бек аламатды, бек игиди, хар негиз да. Ай Аллах, биз былайда къалай джашайыкъ деб, ма алай айтыб тилейди. Сау болугъуз. Машалла, бир кийик саулукъ Аллах берсин. Сау бол. Кёб джашагъыз. Сау болугъуз, Мухаммад, сизге да Аллах саулукъ берсин. алтын къолларыгъыз, керти да аламат зат этгенсиз, хурметли джамагъат. Бек излейме, барыгъыз да ашасагъыз, алай болса да, аллай мадар джокъду. Ну, мен кесим кёрюп, сизге хапарын айтырма. Аламат джумушакъ тишли. Ма бу республикада многонациональный, беш национальный субъект образующий джангыз къычы элди. Анда ариу тынчлыкъда, мамырлыкъда, сабырлыкъда джашап тургъан миллетлени кючю, къарыууду. Эм башчыбызны анда уллу иши барды, аны да къарнашым махтады, кёлюгюзге келмесин. Аны айтханын, биз кесибизни затыбызны кишилеге берип тюлбюз деп айтхан этген. Кишиники да керек тюл, берген да этерик тюлбюз деп. Аны айтханым, кёп затыбыз бар. Ашыбыз болсун, суубуз болсун, бизде болмагъан чибиннге дери. Къайдам, ийнегибиз, чибинибиз, небиз да башха тюрлю. Нек? Ма бу ариу хауада, мийикде, ариу, бу альпийский улула деп муну сравнивать этген этедиле. Хансдан келеди. Джауу да, сютю да, бушлагъы, неси да, малны татлылыгъы да. Барды махтаныр затыбыз. Геройларыбыз барды, адамларыбыз барды, алчыларыбыз барды. Уруннган миллет. Башын алдамагъан миллет. Ма бу таулада, бу тау этекде джашап, чалкъы бла, мал бла джашагъан миллет. Къайдам, ары бир сатыу-алыу бизде аз болгъанды. Къачып ма бу таулагъа келгендиле, Поволжьядан ачлыкъ киргенде, ол заманда да бизни ата-бабаларыбыз джанларын къалдыргъан. Мал бла. Мал саны бизни миллетден кёп кишини болмагъанды. Барыгъызгъа да тынчлыкъ, эсенлик тилейме. Саулукъ, байлыкъ, къайдам, не затыгъыз да эркин болуп, бергеннге сиз берип, къууандыргъанны сиз къууандырып джашарыгъызны излейме. Миллетибизни Аллах сакъласын, къарачай миллетибизни. Я Аллах, сен кёп затны кёрдюнг, кёп затны сынагъан. Не къыйынлыкъ, къаллай бир къыйынлыкъны юсюнден ётюп, дагъыда адамлыкъны сакълагъан, тилин, динин сакълагъан. Хар заты да бюгюн ма былай менме деп сёлеширча, кёкюрегин тургъузду. Аллай бир болуму, аллай бир заты бар. Къуру ма бу ёзенчикден джети герой чыкъгъан. Амма бисмилла деп, олтуругъуз да, бисмилла этигиз, ичикликден да кёп джашагъыз. Барыгъызгъа да берекет, насып, тынчлыкъ, эсенлик. Ма плов этдим, джарашдырдым. Аллыгъызгъа, сизге, сизни аллыгъызгъа салайым. Кючюнг кёп болсун, бурджунунг терен болсун. Ма бу къууанчны къурап айланнган сенсе, аны къаллай адам къурайды, таукел адам къурайды, ачыкъ адам къурайды. Атанг джарлыгъа ушайса, конкур джарлы да алай эди. Адамны сыйлагъан, адамгъа сый берген, ну, алма терегинден узакъ кетмейди. Аны себепли кёп джаша, бек иги этесе, хаман пловну сюйюп ашайма мен, ашагъан сагъатда. Аллах саулукъ да, тынчлыкъ да, эсенлик да, байлыкъ да къурумасын юйюнгден. Кёп джаша. Хурметли джамагъат, кесигиз кёресиз, къаллай ариу палау болду. Руслан керти кёлю бла этгенди муну. Минги тауда шагъатды, къаллай бир къыйын салыннганынга. Алай болса да, миллетде да айталла, эр киши этген хантла, шуурла керти татлы болалла деп. Энди биз да къабып кёрейик. Кёп ашамагъанлай да ангыладым керти татлы болгъанын. Быллай кирсиз хауада уа дженгил ач боласа да. Биз барып муну ашайыкъ. Сизге да берлик эм, мадарым джокъду ансы. Алайды да, сау къалыгъыз. Аллах саулукъ, эсенлик берсин. Аламат, ариу хантларыбыздан Аллах айырмасын.